Club Junta, building better Africa. Akatundwa na mando kumfika nsopa radio ndi kulanteni kwina kuli konse kumene muli. Atenteli mose musandisiye ndeka. Munyanane road ne pa radio lomwe. Muli pati mukuendera pati. Ichiyamba ndupaseni moni kumadera kwina kuli konse kumene muli. Ine maprofeti onama mani nyasa kwa basi. Maprofeti amene ankauza chakwera nthawi imene ali bwana mufune musafune muwina boma. Bwana mufune musafune panonso amba kumunamiza chakwera kuti awina 2030. Mukavotera ku chimbuzi. Mafani kuuzeni kuti mukavotera ku chimbuzi. Mbwerere pati inuyo. Tingakhaleso ku Malawi kuno tizikambirana naso za chakwera kuti abwerere pa mpando 2030. Basi tingafase mabawu nkumakambirana za chakwera kuti abwerere pa mpando 2030. Inu mukunama atu. Muli banji brother Jonas Namiwa ndikupaseni moni. Ndima kunyadilani bwana. Mzanga wakale amene Jonathan Namiwa. Ndeni mafuna ndikambe pano nene pano kuti ayi ndabwera so pano kuibwala bwaza nkuigaganyula MCP. Ndiye mukhale pamene pamusatalikire timve kuti kodi amunyanane lero alogolola motani. Ayambapo kunjenjeme. Akuti ndani amene wayamba kunjenjeme. Boma nchimashini baba chimapana. Boma nchimashini baba chimaluma. Anyamata onse azikuanje pano pamukonzekere mulumidwa zeni. Boma sijinthu chopanga nacho masewera simmapanga matama. Amene ati amugunde chimwendo musi wansu. Amene ati ammange calling zambasi wansu. Boma la yambapo kuagwira atu ndiyera mugwira calling zamba. Pano akugona ndi akaidi. Mumusiye chipinda cha sabwecho. Mumusiye calling zambayo chipinda ichocho kwazaza nkhunguniko. Mumusiye kumene. Mama wazikathilira kabicho. Akakhala chimwendo ndiye tachita kumfasira. Akakhala chimwendo ndiye pano patinene chilungamo pano kuti tachita kumfasira. Amene uja ndiye tikamusiya ku nthumbu. Timfuna tiyasiye anthu wa munthumbu. Izi wakang'anthe nthumbu. Basi maprofeti ausiru basi maprofeti zisiru zonse zikamunamiza chakwera. Lero zathawa lero zili balala. Munkamudyera chakwera kumamuuza bwana muwina mutipase ndalamazi. Lero tu ndalama ziyaka kupasa niezi zinali zokuba. Maprofeti olandira ndalama zokuba ino. Azibusa ati maprofeti. Ndi azibusa ena CCP okuba. Amene nkapita kumakambera chakwera. Ndi kumampusisalia usadandaule uwina. Maprofeti azibusa okuba ino. Abwanta sagulu kunyinda kakaka sakwi. Mupite tu muzikagona nawo uko kundendeko. Chifukwa chakwera wanu yonso naye wasala pang'ono tangu mfasirira. Akakhala chakwera ndiye tikamusiya pabwino kwa bazi. Ananjoka azikamuyenda mmapazi mwa ananjoka tikamusiya chipinda cha ananjoka. Munyanane road ne pa radio lomwe. Panopa ndikufuna kuyisazula MCP. Ndipo zoti MCP sabwereraso mboma ndakayika. Ngati ine ndili mmoyo ine. Munyanane road ine. Ndifuna ndikuuze kuti MCP sizabwereraso pa mpando.
akuti chifukwa cha ndisazula zeni ndisasula eneo anthu okuba inu mpaka na kumaba agalu mpaka kunyera ku State House ifeso tizikapitaso tizikati chongi ndiye kupeperatu nonse mbuzi za wanthu amene maganiza kuti Chakwera zabwereraso pa ujeni pa mpando 2030 inu ni mbuzi inuyo. Mukavotere munthu onena kuti wanya ku State House, mukavotere munthu onena kuti wasetera khoma, mukavotere munthu oti wabagalu. Mbuzi za wanthu nonse amene mukuganiza kuti Chakwera abwerereso pa 2030 inu munthu amagula fertilizer ku bushari, inu munthu awanagulisa chimangawa ku dziko la Tanzania awa anthu okubawa tifuna ti amange zenezene sitingasekerereya ndipo azibusa aja akamunamiza Chakwera aja kuti ya uwina ja amene aja kufunika ti amange. Mbuzi za maprofeti, mbuzi za maprofeti nonse amene madya ndi Chakwera gome limodzi ndinu mbuzi inuyo maprofeti ndikusasulani zenizeni ine ni Munyanane Road ine. Basi chema akazako kuno kwa abala kumbuyo ulendo kwa Chakwera nkumakadye naye pagome azibusa umbwambwa naye ndiye wina ndujakati yaye panopa basi musakhulupirire afalo balomita, musakhulupirire zimenezo iyayi bwana, musazikhulupirire zimenezo afalo balomita ija imeneje simanena zona iyayi kumanena choncho twati mbusi kumwangana ati mbusa yo amapempheresa ati wa CCP azibusa umbwambwa naye. Muzikamba zona maprofeti kuimba kwa Santa atakugulirani galimoto ya misonkho ya Malawi. Galimoto nkumakwera inu ndi akazanu mugubuduke nalo galimoto emene magalimoto ajana kugulirani Chakwera aja mugubuduke nawo amene wazibuse. Chimwendo ali pa ulendo omangidwa, Chimwendo banda Simprix chitula banda ali pa ulendo omangidwa, Zikhale Ng'oma ali pa ulendo omangidwa, Sosten Gwengwe ali pa ulendo omangidwa. Ndifuna ndo ndizikuuza na Malawi maina pang'ono, ndifuna ndizikuuza ni maina pang'ono ali pa ulendo omangidwa. Alipo amalima nkumayang'ana nso kumbuyo, alipo amalima nkumayang'ana kumbuyo. Chipani ichi cha MCP ichi no aphungu amene muli kumenekwe mupange choti chipani ichi chitepo ichi pano ajazi kwanje zigananga zazi kwanje zija zigawenga zija zakupha zija zazi kwanje zija panopa sayamba kukumana ndi kukambirana kunena kuti akufuna ati azisowesa mmozi wa DPP. Akulu chipani cha DPP musamale kwambiri azikwanje panopa auzana kuti ati afuna ayambe kusowesa mmozi. Ngeni mafuna ndikuuzeni inuyo mukasekelera amenewa afisi amenewa mukasekelera gulugunyinda kakaka sakwi mukasekelera. Ndifuna ndikuuzeni akutani musamale kwambiri panopa kukambirana ganyazi kwanje kukambirana. Ndi manena ine chipani cha MCP si chipani cha uti cha demokrasi, ndi chipani cha anthu okupha chatuluka mboma koma chili wewe mavuvu wewe anthu osagonja mtundu wanji afisha mtundu wanji.
mpaka na mumba mpaka mumba kumuza chakwerayo mnangoona basi kulakwisa mnangoona kufulumira kuvomera munalakwisa kwambiri kuvomereza chisankho chicha mudalakwisa kwambiri ati amumba ati kuulirira ati running mate ati kuulirira running mate kumeneko amumba ati amene ati kumuza chakwera mnangolakwisa kuvomera sona nunso mnangolakwisa basi munya muona akummangani inuyo mukavala maglasi aja mumba makhanga ni nyani wa mphongo afuna akajole mango khanga ti nyani wa mphongo ali mkati umo akuyang'anang'ana mango rodi ne munyanane pa radio lomwe ndiye mafuna ndikuze nakuluakulu nonse chipani cha TPP kunena kuti samala ndi anyamatazi kwanje panopa akungana kwambiri afuna ati asokoneze ndiye pali azibusa ena sakugona abe mpaka na lero sakumvesesa ya zoti panopa akuendesa boma lindi Professor Arthur Peter Mutharika sakumvesesa abe mpaka na pano iyayi ati uimvere tu maprofeto onama inu muimvere mahure inu amene mukangonyengana ku State House muzabwerereso mboma inuyo mukanyengana maofesi kumajambulana ndi ana ndiye mukanene kuti mfuna mbwerere mboma ujeni afisini ku State House kungosandusa kungati kubala zishango pena paliponse zishango anthu ayi musipi ali mboma nthawi imene opasana mimba na apasana kumaziwa kuti mkazi uyu tukoma ndi waniki nthawi chomweyo mudaipezerera kwambiri misonkho ya Malawi mwasuka bwanji pa ceremony kwina kulikonse kumene muli ndine wa DJ Rod ne munyanane muli pati mukuendera pati ndipereke mmoni sopano kwa anthu ochepa ndikubwera atu musati makutu chema makutu kongoro mafumu ndikubwera konko mati ndikubwera kumeneko mati apolisi opusa ndikubwera konko ndifuna ndi achape ubongo ndi achape maubongo mati madisi muli bwanji madisi ticheza tu mkati muni madisi funa ndi abwara bwazi tisambisana pakumwana munyanane rodi ne nkandi omweje ya Nyamata Janso Transporter Chilampo ndanena kale kunena kuti mukafuna kutumiza katundu wanu kuchokera ku South Africa kubwera kuno ku Malawi mpasireni Chilampo inu ndi transporter ekayo amene ali okhulupirika munyanane samachemelera manyaka ya munyanane akakuza ni kuti tatenga ni katundu wanu ngati mukufuna inu tatenga ni katundu wanu mumpase transporter ndi akhale Chilampo muli ndi fridge muli ndi TV muli ndi maspika muli ndi mahaskolo muli ndi cheni inuyo tamuimbirani transporter Chilampo pa nambala iyi ndimanena nthawi zonse kuti nambala ya transporter Chilampo ndiyosafurira yaye 0634329081 mukangotero ndiye kuti mwayankhula ndi transporter Chilampo mumakhala ku Rustenburg Chilampo amakhala ku Rustenburg nonse amene muli kwa Luka nonse amene muli ku Chadini nonse amene muli ku Blesse nonse amene muli ku Ridaha
kapena muli ku Sun City, tamwimbirani transporter Chirambo atenge katundu akasiye ku nyumba. Kwaini kulibe mkuo amatero akulu akala ananena kuti kwaweni kulibe mkuo. Kani ndi Chirambo apa ino ndikuti tu 06 3432 9081 amene ndi transporter wanga Chirambo. Muli ndi abale amene afuna kupita ku South Africa takonzekereseni inu. Chirambo akunyamuka pa 10 December kubwera kuno ku Malawi. Mwachocho nane ndizangu mupemphako kuti ndikangoona kuti kodi Joburg imaoneka bwanji ndikusaenda kwathu. Simakaza opereka kwambiri. Hayi sirona, hayi mamuno ukakutengera kutali ngomwe uko. Agogo anga nanduza kuti saenda adakwatira mulongo wache. Ndiye ine ndatopa kukhala mpeche mwazi mai. Ndifuna nane ndikaone kodi Gujoni kumaoneka bwanji. Koma transporter ikakhala mene Chirambo. Mwazuka banji Yohane Pongwe ndi pasenimoni. Mr. Flama mwazuka banji. Chikondi Machiga Plaza mwazuka banji. Racing Zimalingamoyo mwazuka banji abana. Adadi abwera mwazuka banji. Mr. Yusuf mwazuka banji. Christopher mwazuka banji. Auntie Stella mwazuka banji. Nanganti Chimwemwe mwazuka banji. Auntie Mary mwazuka banji. Auntie Shakira mwazuka banji. Mr. Manati pa Khonjeni apa mwazuka banji. Ndo pasenimoni bwana. Tikupezani kupere ku Mr. Nati. Ndi nzanga ku Khonjeni uko Mr. Manati. Nipereke nsomoni kwa Nguluwe kwa Beula papa. Mr. Mpizo mwazuka banji. Ndo paseni somoni. Mundifikisire somoni kwa Stima Nangana Maria muli bwanji. Mundipasireko somoni afumu abeula. Ndimakonda kwambira mfumu amenewo. Mwauze moni amfumu abeula. Amfumu abeula tu sana chuke ya. Sana chuke ya. Izizo zolemba ziwo ndiye sinapasidwe ripoti kuti alakwisa ya. Ambira kungoyamikira nafuza kuti kodi mfumu yanga beula kumeneko. Koma kulemba bwino. Aliye kunotosa bwino iya chonde pa radio lomwepo musawa chule ya. Mr. Boy Mulato ndipo senimoni muli bwanji. Ndifike nso pa Mulomba ku Phalombe muliko bwanji kumeneko. Ndapa semoni anamangala atiro mwazuka bwanja bwana. Ndisikule namwa ti pamenepa. Pa atiro mwe anamangala. Ti wache wolumveka nakanaka kwambiri. Hayi ndito. Kupereka kwambiri. Hayi sirona, hayi mamuno ukakutengera kutali ngomwe nyimbo za Chirambo. Chifundo kola special ni DJ Kapanti. Wakubala uwachabasi. DJ F1 Production. Ai pita ni kubala kubola musabwere ko ni matenda. Bola musabwere ko ndizi zonono. Gondo
ngati achimwendo adatenga tuzinonono mapeto acha akangopwisa mpaliamenti. Akazi walo waponya ngati nkhonga mai zikolira lo waponya zaka izi ndizo mpaka kupwisa mpaliamenti. zaka izi ndizo ngopasirapo Chizimba chani akazi wa kumuzi achimwendo banda mpaka kupwisa mpaliamenti. nawo banja anandipo achimwene ine mandipeza okazi wakuti anandipatikiza amuna analinawo amuna polo ndiye mpaliamenti mujamene mmakhalira mabebi wachipaipi iwe basi ntaiba yule natinali ya babanja okazi wakuti mutupi makemu zinyama ndizo sayamba anandikakambira zona akafuna kundijera 0634321981 namba ya Chirambo. zanga ine Perekani katundu wanu kwa Chirambo kuti mukafike mwantente. Amakasiya katundu yo pakhomo chwa mbala umazi wakuti uyu ndi kungompasa nampala mukalumikizane ndi awo amakasiya katundu yo chwa. mamupasa ngalama apanda chidaleki sichenji akazi ya kumuziwa ndi maule ya poizoni ulendo wa mai wamukala mukakwatira Ndiri pano kuisasula MCP zabwera somboma ndiri pano kuigaganyulapo MCP. wa baba Nonso ndimvera pano, nonso ndimvera pano. Osa makhalaso ndinunkhira ndi chipani cha MCP. Osa makhalaso ndinunkhira ndi chakwera. Anthu osokoneza, anthu amene atuluka mboma, anthu amene akuoneka kuti awa ndiye ni mbava zenizeni. wamukala mukakwatira Osa zapanga mistake ozavoteraso MCP. Chifukwa amene wakuzapasa mpata oti kuapasa mpata amenewa. Ngati anthu akuchita mavuvu ali kunja kwa boma. Ndiye tikazapasaso 2030 sokulamuliro anthu amene mugaza kuti azakhala kuti asintha. Zinthu zini mbava, zinthu zindi zigawenga, zinthu zizizi zinzakupha izi. Ndiye lero lo mukanene kuti hey aitiye ndi wavotera amene wandiye kuti mwina achenja mmene akuyankhulira amene wawa Jessica Bwira. Uyu kahule kosamva sopoka, kahule kosamva nimaka, kahule kosamva sopo akakasamba kama ngoti mbunga tikazola nchere. Ndiye kamene katikatenge tikabwezereso mboma azayankhula motani ngati akuyankhula maphuzo ali kunja kwa boma. Ndiye tiatenge agalo amene wakanganya amene wati abwezere mboma apanga chani. Musamale kwambiri. Munali ndine wa DJ Rodi ne munyanane pompano pa radio lomwe ndikubwera kwa mafumu, ndikubwera kwa ma TA nangwe igunda tu ya ma TA, nangwe igunda ya ma DC, ndakuti tu ndangogunda ya ma DC mundisasa sasa mare kaluida mulepera ola ndingo titakubala